Halo sobat itu, di hari yang ketiga ini kita sekarang berada di Pelabuhan Guntung penyeberangan mau lanjut ke Pulau Burung. Inilah suasananya di pagi hari di jam 8:10. Oke, kita lanjut lagi. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Sekarang berada di Pelabuhan Guntung penyeberangan mau lanjut ke Pulau Burung. Inilah suasananya di pagi hari di jam 8:10. Oke, lanjut perjalanan ke Pulau Burung. Semangat, ayo semangat. Lanjut lagi perjalanan ke Pulau Burung. From London to Taiwan, I've been all around the globe, trying to protect your soul.
Ah, udah sampai? Oke. Oh. Oke, kita udah sampai dari tujuh lokasi pertama. Dengan sudah berapa jam? 1 jam lebih lagi kita fit di sana. Oke guys. Ayo, ngomong. Hah? Oke guys. Perjalanannya sungguh wow. Melewati kanal ya, dengan kondisi penghuni yang di situ juga membahayakan. Oke, kita sudah sampai. Lewat. Ini kita berhenti sini dulu. Istirahat sini dulu, Mas. Ini ada juga sekolahan, Bang. Ada. Oh, gitu. Oke. Ini berarti posisi kita yang lokasi yang kedua. Lokasi kedua SD Beringin Jaya. Teluk apa? Pelangiran. Oh, Pelangiran lagi, Pelangiran. Kecamatan Pelangi. Ya. Belengkong. Teluk Belengkong kan? Teluk Belengkong. Belengkong. Oke.
adalah ngebolang yang terakhir di SD 11 Desa Kelapa Jaya, Kecamatan Teluk Brengkong. Sini pembangunannya ada sekitar 4 RKV dan 1 bangunan. Hari ini inilah sekolah yang terakhir kita sekolah. Total 2 hari ini kita lakukan checklist di 7 lokasi, yaitu di Pangeran, kawasan Lengkong, dan Logo. Kita sedang menuju ke bagi Pulau Burung. Oke, mantap. Salam. Salam PUPR lah. Salam capek. Oke. Buayanya berjemur.
Thank